Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. A'hneiv nyei zorqv yie yietc zungv liouh hnyouv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Mbuo za'gengh ceng yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic ninh nyei en, ninh nyei hnamv hlo haic bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc, nzie ziux goux jienv mbuo jiex daaih duqv Ziouv nyei baengh orn, bun mbuo maaih longx haic nyei qangx duqv buangh doic jiex naaiv dienx taaih, lomh nzoih juangc jienv fei-fangv Ziouv nyei waac, lomh nzoih dorh Ziouv nyei waac daaih laanh orn hnyouv laanh, laanh ceix laanh nyei sienx fim, bun mbuo haih souv duqv wuonv yiem ih zanc taux mbuo duqv buangh Ziouv nyei ziangh hoc. Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corng hnamv Ziouv nyei waac se yiem E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 10 yiemc. E^fe^so Sou da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 10 yiemc. Tov mbuo lomh nzoih juangc jienv koi Ziouv nyei waac cuotv daaih, zimh mangc yaac lomh nzoih muangx jienv Ziouv nyei waac mingh oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv, ziux mbuo nyei fiem-fingx mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorngx daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih, yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux, weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Ziouv nyei waac doqc jiex daaih. Bangc naaiv douc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, Ih hnoi mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex yietc norm hoc-dauh, mbuo duqv njoux se weic Ziouv nyei en. Hnamv nyei mienh muoz, maaih yietc diuh gouv hnangv naaiv nor gorngv. Maaih yietc dauh mienh douc jienv nzangv mingh taux koiv mbu'ndongx, weic zuqc ninh nyei nzangv se faix nyei. Borngz domh nziaaux wuom ziouc nqom bieqc nzangv daaih, zoux bun ninh nyei nzangv zuqc zeqc mingh. Naaiv dauh mienh ziouc ndortv njiec wuom. Se gorngv kaux ninh ganh nyei qaqv nor, ninh maiv haih njoux duqv ganh, weic zuqc maiv maaih haaix dauh ganh nyei qaqv haih mbiouh duqv wuom yiem koiv mbu'ndongx cuotv taux koiv-hlen. Naaiv dauh mienh yiem nzangv zemh liuz, ninh cuotv qaqv mbiouh wuom weic oix njoux ninh ganh nyei maengc. Mbiouh gau, naaiv dauh mienh nyei qaqv nzengc aqv. Ninh mau haic, maiv lamh kaux dorngx. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc maaih yietc norm nzangv daaih taux ninh nyei sin-hlen, njoux ninh, dorh ninh faaux nzangv daaih bun ninh nyei maengc duqv njoux cuotv. Liuz naaiv dauh mienh faaux nzangv daaih, dauh joux waac ninh gorngv mbuox naaiv dauh nzangc-ziouv, dongh njoux cuotv ninh nyei maengc wuov dauh mienh. Ninh gorngv, Se laaix yie maaih qaqv haih mbiouh duqv wuom taux ih zanc zuov meih mbuo daaih njoux yie. Se gorngv yie maiv maaih qaqv yaac maiv haih mbiouh wuom liouc nor, yie zungv zuqc daic mi'aqv. Dongh naaiv dauh mienh gorngv nyei waac zoux bun mbuo haiz kuh jatv nyei. Mv baac yietc diuc bun mbuo buatc taux dongh duqv njoux nyei jauv, mbuo maaih camv mienh, mbuo yaac hnangv naaic nor gorngv caux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mv baac maaih camv mienh mbuo gorngv mbuo duqv njoux se weic kaux mbuo ganh. Yie duqv njoux se weic yie zoux kuv sic camv, weic yie ziangh maaih laangh fim longx, weic yie benx yietc dauh kuv mienh. Ih jaax hnoi maaih camv mienh corc bieqc hnyouv taux duqv njoux nyei jauv naaiv maaih yietc buonc yiem mbuo. Hnamv nyei mienh muoz, ih hnoi Ziouv nyei waac yiem E^fe^so Sou, yiem da'nyeic zaang, yiem da'yietv yiemc mingh taux 10 yiemc, bun mbuo hiuv taux yietc diuc ndorqc nyei, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, maiv zeiz weic mbuo zoux nyei kuv sic. Hnangv naaic, mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex naaiv norm hoc-dauh jiex buo ginc. Da'yietv ginc, Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, ziux njang bun mbuo buatc taux mbuo nyei loz-maengc, dongh mbuo maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu Giduc nyei ziangh hoc mbuo hnangv haaix nor. Ziouv nyei waac hnangv naaiv gorngv, Zinh ndaangc laaix meih mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac yaac baamz zuiz, meih mbuo se dorngx daic mi'aqv. Wuov zanc meih mbuo kungx gan baamh gen orqv haic nyei za'eix hnangv. Meih mbuo muangx gunv ndaamv-lungh wuov dauh, dongh ih zanc yiem maiv muangx Tin-Hungh nyei waac wuov deix mienh nyei hnyouv zoux gong wuov dauh mienv. Zinh ndaangc mbuo yietc zungv yiem wuov deix mienh mbu'ndongx, kungx ei mbuo nyei hnyouv hanc zoux, sueih ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv oix zoux nyei ziouc zoux aqv. Weic naaiv, ziux mbuo nyei fiem-fingx, mbuo m'daaih hnangv wuov deix nor, zuqc Tin-Hungh nouz mbuo. Naaiv douc Ging-Sou bun mbuo buatc taux dongh zinh ndaangc mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic, mbuo maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Maiv gunv mbuo duqv ziangh jienv nyei, mv baac dorngx daic mi'aqv. Mbuo nyei lingh wuonh zuqc daic se yiem mbuo sienx nyei jauv, mbuo maiv duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong. Yiem lingh wuonh nyei mouz deic mbuo maiv maaih dorngx mingh, maiv maaih dorngx kaux. Weic naaiv, ei mbuo baamh mienh buatc, se mbuo duqv ziangh jienv nyei, mv baac kungx ziangh mbuo naaiv norm sin douc baav ziangh hoc hnangv. Zien-zien mbuo nyei lingh wuonh, dongh duqv caux Ziouv Tin-Hungh jiu tong wuov, ei Tin-Hungh buatc mbuo se dorngx daic mi'aqv. Zinh ndaangc mbuo nyei maengc maiv zeiz kungx yiem sienx nyei jauv, lingh wuonh nyei jauv zuqc hnangv naaic hnangv. Mbuo yaac aengx zuqc zoux mienv nyei nouh, zuqc zoux gunv ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv wuov dauh mienv nyei nouh, zoux bun mbuo kungx oix ei naaiv baamh gen orqv haic nyei za'eix zoux, zoux bun mbuo maiv oix nyiemc Tin-Hungh, maiv oix sienx Tin-Hungh, daaux nzuonx, lorz jauv doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, zoux hnyouv ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Ziouv nyei waac yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc, aengx bun mbuo buatc taux mbuo nyei loz-maengc, dongh ziangh jienv nyei mv baac hnangv daic mingh nyei maengc, kungx ei mbuo ganh nyei apv eix zoux, dongh haaix nyungc mbuo oix, mbuo ziouc zoux aqv. Weic naaiv, yiem naaiv seix zaangc, dongh mbuo hnamv nyei caux mbuo zoux nyei sic, yietc zungv sueih ei ganh nyei sin, ganh nyei hnyouv zoux. Hnangv naaic, dongh mbuo nyei loz-maengc nyei fiem-fingx yiem Ziouv Tin-Hungh nyei nza'hmien se benx zuiz-mienh, se benx laih hlopv, se zuqc Tin-Hungh nouz mbuo nyei mienh. Hnamv nyei mienh muoz aac, se gorngv yietc dauh mienh nyei maengc yiem naaiv seix zaangc maaih Ziouv Yesu Giduc zoux jauv, koi jauv bun mbuo duqv maaih qangx caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, se gorngv mbuo maiv zipv Tin-Hungh bun daaih naaiv norm en, goiv hnyouv daaih caux Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv nor, setv mueiz mbuo ziouc zuqc caux yiem ndaamv-lungh maaih lingc maaih qaqv wuov dauh mienv zuqc zoi njiec yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei siouc kouv. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh nyei za'eix njoux mbuo se heuc mbuo sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Ziouv nyei waac yiem da'4 yiemc mingh taux da'9 yiemc. Mv baac Tin-Hungh za'gengh korv-lienh haic mienh yaac ndongc naaic hnamv mbuo. Maiv gunv mbuo laaix maiv muangx Tin-Hungh nyei waac dorng daic mi'aqv, ninh bun mbuo caux Giduc nangh daaih ziangh jienv. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc nangh daaih yaac caux ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh. Tin-Hungh hnangv naaiv zoux weic nqa'haav gitv-gitv lungh ndiev ninh haih biux mengh ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc Giduc Yesu biux mengh ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Jiex naaiv douc Ging-Sou, mbuo buatc Tin-Hungh nyei za'eix koi jauv bun mbuo baamh mienh haih duqv njoux. Jiez gorn se Tin-Hungh nyei en zoux gorn-ndoqv, se Tin-Hungh nyei en baeqc baeqc ceix bun mbuo. Naaiv nyungc en se maiv zeiz baamh mienh nyei gong-zinh puix duqv zipv. Naaiv nyungc en duqv ceix bun baamh mienh se Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun, se Tin-Hungh ganh lengc jeiv hnamv lungh ndiev maanc mienh cingx ceix naaiv nyungc en bun lungh ndiev maanc mienh. Ziouv Tin-Hungh nyei en se benx yietc norm domh zingh nyeic bun taux lungh ndiev maanc mienh. Liuz mbuo baamh mienh oix duqv njoux, oix zuqc longc sienx fim zipv dongh naaiv nyungc Tin-Hungh nyei en ceix bun daaih. Se maiv zeiz weic mbuo zoux nyei kuv sic, se weic mbuo sienx kaux ninh. Ih jaax hnoi maaih camv mienh hnamv daaih mbuo duqv njoux se kaux mbuo ganh nyei qaqv, kaux mbuo ganh nyei banh zeic, kaux mbuo ganh nyei cong-mengh, weic mbuo zoux kuv sic camv, benx yietc laanh kuv mienh, mbuo cingx daaih duqv njoux. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor bieqc hnyouv, mbuo benx yietc dauh mienh maiv gaengh zien-zien nyei hiuv taux Tin-Hungh nyei njoux en. Se gorngv mbuo hnangv naaiv bieqc hnyouv, nzauh heix maaih norm ziangh hoc mbuo ki fai mbuo mangc piex Tin-Hungh nyei njoux en nyei. Jangx jienv oc, mbuo maiv zeiz weic mbuo zoux kuv sic camv mbuo cingx daaih duqv njoux. Mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en. Liuz mbuo duqv njoux daaih mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Se gorngv mbuo bieqc hnyouv weic mbuo zoux kuv sic camv mbuo cingx daaih duqv njoux nor, Ziouv nyei waac nuqv bun mbuo hiuv duqv gorngv nzauh heix mbuo bungx waac-maux, mbuo yaac nzaeng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo zoux hnangv naaic mbuo maiv zeiz benx duqv fuqv nyei mienh, mbuo zuqc zioux nyei mienh. Beiv hnangv yietc dauh dorngc zuiz hniv haic zuqc wuonx loh nyei mienh, zuov jienv ziangh hoc zuqc dorh mingh daix daic. Mv baac duqv yietc dauh hungh hnamv ninh, maiv daix ninh, njoux cuotv ninh nyei maengc. Hnangv naaic, naaiv dauh zuqc wuonx loh nyei mienh maiv haih gorngv, Yie nyei maengc duqv siex cuotv se weic zuqc yie zoux yietc laanh kuv mienh. Horpc zuqc gorngv, Yie nyei maengc duqv siex cuotv se weic maaih dauh hungh hnamv yie, guangc nqoi yie zoux nyei zuiz, maiv daix yie, bun yie nyei maengc duqv siex cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo mouz dauh mienh nyei maengc yaac fih hnangv yietc dauh domh zuiz-mienh, zuqc zorqv, zuqc wuonx jienv loh, zuov jienv ziangh hoc zuqc mingh daix guangc. Mbuo zuqc zuiz zorqv mbuo, zuqc Saadaan zorqv mbuo, zuqc wuonx jienv zuiz nyei loh, zuqc wuonx jienv Saadaan nyei loh, zuov jienv ziangh hoc mbuo zuqc mingh yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz nyei siouc kouv. Liuz maaih yietc dauh hungh maaih lingc maaih qaqv yaac hnamv haic mbuo, se dongh Ziouv Tin-Hungh aqv. Ziouv Tin-Hungh mbenc ziangx za'eix njoux mbuo, longc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo, maaiz mbuo yiem zuiz nyei loh, zuoqc mbuo yiem Saadaan nyei buoz-ndiev cuotv daaih, goiv yienc mbuo nyei jauv mingh. Yiem zuqc daic nyei jauv suiv jiex duqv yietc liuz nyei maengc nyei wuov diuh jauv. Dongh mbuo nyei loz-maengc, mbuo haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv. Mbuo hnangv yietc dauh guqc hanh mienh nor, maiv lamh kaux dorngx. Mv baac Ziouv njoux mbuo, Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx, bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo duqv heuc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Aa Die, bun mbuo duqv heuc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Domh Gorx. Hnamv nyei mienh muoz aac, zinh ndaangc mbuo nyei maengc, mbuo gorngv nziex naaic mbuo nyei, mv baac zien-zien mbuo zuqc maaic bun zuiz, maaic bun Saadaan mi'aqv. Mbuo nziex gorngv naaic mbuo ziangh jienv nyei, mv baac hnangv daic mi'aqv. Ih zanc duqv Ziouv njoux mbuo nzuonx daaih, duqv caux Ziouv Yesu Giduc siang-zeix daaih nyei mienh, duqv caux Ziouv Yesu Giduc ziangh jienv, bun mbuo yiem naaiv seix zaangc yiem yaangh, mbuo maaih norm dorngx kaux, bun mbuo maaih norm dorngx maaih lamh hnamv. Mbuo yaac maaih dauh nernh jiex nyei Ziouv yietc liuz caux mbuo yiem, zuov jienv taux mbuo aengx duqv caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh njang-laangc guoqv. Aengx maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv? Yie sienx gorngv maiv maaih aqv. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv bun yie caux mbuo yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv nanv wuonv, zaangv wuonv Ziouv Tin-Hungh bun daaih nyei njoux en oc. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex daaih taux naaiv. Ndaangc mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex da'faam ginc, mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx yietc diuh nzung ceng Ziouv ndaangc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei yietc hnoi haic, weic mbuo zuiz-mienh ninh cingx zuqc njiec, njiec taux baamh gen benx dauh baamh mienh, hnangv zuiz-mienh nor, mv baac se Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh hnamv mbuo, mienh muoz haiz liuz oix zuqc goiv hnyouv, maiv dungx zuov lauh haiz piatv ziangh hoc, weic zuqc ziangh hoc maiv haih zuov mbuo. Sienx liuz Tin-Hungh za'gengh njien-youh, mbuo cingx maiv zuqc Saadaan hnoi mbuo, weic zuqc Tin-Hungh nyei hnamv jangx haic. Tin-Hungh nyei hnamv yietc liuz maaih nzengc. Yesu aengx gorngv haaix dauh sienx ninh, wuov dauh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic gorx-youz mbuo sienx nyei fai? Yie mbuo mienh muoz oix zuqc sienx ninh. Weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, mbuo se zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Maiv maaih haaix dauh gauh hlo Tin-Hungh. Kungx maaih Tin-Hungh ganh puix duqv ceng. Yiem lungh ndiev maiv maaih ganh norm mbuo, meih mbuo maiv sienx oix zuqc zaah mangc. Se gorngv meih mbuo maiv lorz maiv sienx, hnangv naaiv oix zuqc hiuv ganh se haaix dauh. Sienx ndaangc nyei mienh oix zuqc sienx longx. Maiv sienx longx nor, nqa'haav ndortv ganh. Taux cen mueiz hnoi maiv lamh kaux dorngx. Se maaih zeiz Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mienh muoz haiz liuz oix zuqc muangx longx. Ging-Sou nyei waac maiv zeiz gorngv mbuox. Maiv dungx hnamv sienx mangc duqv buonc nyei. Oix zuqc sienx dongh mangc maiv buonc nyei. Mbuo cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Muangx liuz oix zuqc zipv lorz jienv mingh, lorz taux buatc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc jangx jienv maiv dungx la'kuqv. Laengz zingh mbuo lomh nzoih juangc jienv duqv muangx haiz yietc diuh nzung ceng Ziouv jiex daaih. Taux naaiv, mbuo aengx lomh nzoih juangc jienv corngh hnamv Ziouv nyei waac jiex da'feix ginc. Ziouv njoux mbuo daaih oix mbuo zoux kuv sic. Ziouv nyei waac yiem da'10 yiemc. Se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei kuv sic. Doix a'jang mbuo gorngv jiex daaih, mbuo maiv zeiz kaux kuv sic weic bun mbuo duqv njoux, mv baac mbuo duqv njoux daaih mbuo oix zuqc zoux kuv sic. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh nyei oix yiem mbuo mouz dauh mienh nyei maengc. Ziouv nyei waac yiem da'10 yiemc bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo mouz dauh mienh se Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih. Liuz maiv gunv mbuo baamz zuiz, mbuo doix-dekc Ziouv Tin-Hungh, mbuo leih go Ziouv Tin-Hungh, maiv huin hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh, mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac maiv guangc mbuo. Ziouv Tin-Hungh aengx mbenc ziangx za'eix, longc Ziouv Yesu Giduc zoux lungh ndiev maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Liuz haaix dauh mienh, maiv gunv waaic ndongc haaix, zuiz ndongc haaix hlo, da'faanh goiv hnyouv daaih zipv Ziouv Yesu Giduc, dongh Tin-Hungh bun daaih nyei njoux en, dongh Tin-Hungh liuc leiz daaih nyei za'eix, wuov dauh ziouc benx siang-zeix daaih nyei mienh, ziouc maiv zuqc Tin-Hungh nouz, maiv zuqc Tin-Hungh nzorng. Wuov dauh mienh nyei maengc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz aac, naaiv njaaux taux mbuo longx haic. Liuz mbuo horpc zuqc zaah mangc gaax mbuo ganh, mbuo duqv benx naaiv nyungc mienh maiv gaengh? Se gorngv benx naaiv nyungc mienh mi'aqv nor, za'gengh a'hneiv haic, njien-youh haic, oix zuqc zaangv wuonv jienv mingh, weic zuqc yiem wuov tin-dorngh maaih domh zingh nyeic zuov jienv. Liuz se gorngv zaah mangc, mbuo corc maiv gaengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh nor, mbuo corc zuqc Tin-Hungh nouz jienv, nzorng jienv, yaac zuov jienv ziangh hoc dingc mbuo nyei zuiz. Oix zuqc gaanv gaanv goiv hnyouv nzuonx daaih caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, maiv gunv mbuo baamz zuiz mbuo dorngc, aengx longc Ziouv Yesu Giduc bun mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh, weic bun mbuo yiem naaiv seix zaangc maiv zeiz ziangh weic mbuo ganh, se ziangh weic dongh daic mingh aengx nangh daaih weic mbuo wuov dauh. Hnangv naaic, oix zuqc zoux jienv kuv sic mingh, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx mbuo oix zuqc zoux nyei kuv sic, duqv njoux daaih weic bun mbuo zoux kuv sic. Naaiv se yietc nyungc nqaengc nyei biux mengh mbuo za'gengh benx duqv njoux nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei sienx fim hnangv yietc norm nyim, oix zuqc zuangx njiec ndau, oix zuqc guqc nyaah, oix zuqc hlo faaux daaih, yaac oix zuqc ziangh biouv. Hnangv naaic, ei Yaagorpc Sou cingx daaih gorngv benx nangh nyei sienx fim, fai maaih ziangh maengc nyei sienx fim. Daaux nzuonx, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mv baac mbuo maiv zoux kuv sic, naaiv se benx daic nyei sienx fim. Yietc dauh mienh duqv njoux daaih weic zoux kuv sic, wuov dauh mienh za'gengh longc hnyouv zoux, yaac liuh hnyouv zoux, weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en bun taux ninh nyei maengc. Ninh nyei maengc ziouc hnangv yietc zungh ndiangx yiem jienv ndoqv hlen, zanc-zanc maaih wuom, zanc-zanc maaih buonx fuqv jienv, normh yietc liuz maiv nqaai, ziux ziangh hoc cuotv biouv. Daaux nzuonx, se gorngv yietc dauh mienh oix bangc zoux kuv sic bun ninh duqv njoux, wuov dauh mienh nyei gorn-ndoqv maiv wuonv, maiv maaih hnyouv qaqv zoux duqv lauh. Yiem seix zaangc sienx Ziouv, buangh diqv dien la'nyauv nyei sic, ninh ziouc tuix bouc yiem ninh zoux nyei kuv sic aqv. Weic zuqc ninh nyei gorn-ndoqv maiv zeiz duqv ceix yiem la'bieiv-baengh gu'nguaaic, se ceix yiem saa-ziou gu'nguaaic. Hnamv nyei mienh muoz aac, mbuo yiem zuiz mbuo zuqc daic mi'aqv. Ziouv Tin-Hungh nyei en aengx njoux mbuo, bun mbuo duqv nangh daaih. Mbuo zuqc Tin-Hungh nouz jienv, mv baac weic Ziouv nyei en, Ziouv longc Ziouv Yesu Giduc, Ziouv guangc nqoi mbuo nyei zuiz, bun mbuo duqv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Ih zanc mbuo duqv zoux bungx nqoi nyei mienh. Hnangv naaic, mbuo maiv dungx longc bungx nqoi nyei leiz, longc bungx nqoi nyei jauv aengx daaux nzuonx zoux zuiz. Daaux nzuonx, mbuo oix zuqc longc daaih zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh weic mbuo liuc leiz ziangx nyei kuv sic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc njiec mbuo naaiv. Laengz zingh yietc zungv liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih. Tov yietc zungv aengx liouh jienv hnyouv muangx dienx taaih, liuz mbuo aengx duqv buangh doic jiex naaiv oc. Tov Nernh Jiex nyei Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv, ceix njien-youh, ceix baengh orn bun yietc zungv muangx dienx taaih nyei mienh muoz. Bun yie sienx wuonv, yie maiv longc hluotv, maiv gunv cuotv haaix nyungc sic, maiv gunv hnyouv zoux gauh haih oix daaih, bun yie maiv haih gamh nziex. Tov Ziouv tengx yie, maiv dungx la'ngopv, maiv gunv Ziouv mbuo njoux yie, maiv gunv yie oix zuqc diev jienv kouv, bun yie za'gengh kouv Ziouv. Maiv gunv deic-bung za'gengh njongc haic, tov tengx yie sienx duqv wuonv. Cuotv seix haic yie ziouc tov Njoux Ziouv tengx yie hnyouv henv kouv Ziouv. Maiv gunv mienh gong sienx Ziouv nyei mienh, kungx ei jienv hngongx nyei jauv, bun yie hiuv dingc Ziouv nyei cong-mengh, yaac hiuv duqv Ziouv yienx jauv. Tov Ziouv tengx mbuo.